Una banda de plástico que pone un estómago para... Estoy comiendo adecuadamente porque con esta cirugía no puedes hacerlo de otra manera. Y Madeleine me ha ayudado cocinando para ti, pero no ha sido fácil. Me gusta la banda, pero lo he postergado. ¿Estás haciendo trampa? Mauro se sometió a la cirugía hace... Es importante que le hagan los ajustes porque, según sé, le aprietan la banda gástrica para dar la sensación de saciedad. Pero él no se ha hecho los ajustes, así que puede ir a pasar bien. Todo ha sido una locura, ¿cierto, Dani? Me siento...